Minu nimi on Hanno Marandi. Osa ühinkasti teravili jääme põldu siin Merjamaa lähistel üle 20 aasta juba. Väderstadi külvik, rapid, on meil majapidamises juba teine. Esimesena sai aetud üle 10 000 hektari, teisel on äkki mingi 2-3 000 hektari tehtud juba. Ja siin äkki aasta nüüd on meil olnud masinalga peal sünke süsteem nagu Seed AI. Kontrollib konkreetselt seemneid ruutmeetri kohta, mis lihtsustab oluliselt seemne normi määramist eriti peenseemnetel. Kui me pidime siiamaani teisendama ruutmeetri peale minevad seemned idanemusprotsendist 1000 teramassist sõltuvalt kilodeks hektari peale, siis see eriti peenseemne puhul ei olnud väga kerge töö. Ja selle koha pealt siit aitab päris hästi. Hinnaklass sellele lisaseadmele siis ei ole mitte üle mõistuse kallis kindlasti. Mida täpsemini sa oma põllutööd tehtud saad, seda parem resultaat on võimalik saada. Põllud on ilusad, seemnetega selles mõttes on nüüd kindlamini tuleb välja ja üldiselt võib tulemusega rahule jääda.